ʻO kēia ka pāʻani pōhinaʻi mua loa ma waena o ʻelua kime ʻōlelo Hawaiʻi. No nā ʻālapa e laʻa me Ikaika Gante nei, ua maʻa i ka pāʻani ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻo kēia loaʻa o nā hoa paio he ʻōlelo Hawaiʻi, he ʻokoʻa maikaʻi nō. Maikaʻi kēia pāʻani ʻana me kahi kula hiki ke ʻōlelo. ʻIke pinepine ʻia ka ʻōlelo haole, akā ma kēia pāʻani ua hiki ke ʻōlelo nā ʻaoʻao ʻelua i ka ʻōlelo makuahine. No Kamakau, ʻoiai ua hiki i nā haumāna ke pāʻani me KASL ma mua, ʻo ka makahiki mua kēia i loaʻa ke kime pae oʻo ma ko lākou kula ponoʻī nō. Makemake au e paio no koʻu kula Um, no ka mea ua hele au, au i kēia kula mai koʻu wā kamaliʻi. A ʻoiai ʻo ka pōhinaʻi kēia a he hoʻokūkū ia ma waena o ʻelua kime e ʻimi a paio ana i ka lanakila, aia ka waiwai a koʻikoʻi o kēia ma ʻō loa aku o ka pōhinaʻi wale nō. Ke aʻo nei au iā ʻoe lā. No ko mākou poʻe haumāna, um, He mea waiwai kēia e ʻike, e lohe, e hana ma o ka ʻōlelo i mea hiki iā lākou ke ʻike a maopopo he he ola ko ka ʻōlelo. He honua hou, he pōʻaiapili hou e ʻōlelo Hawaiʻi ai nā haumāna o kēia kula. He maikaʻi, he mea kūpono ke ola o ka ʻōlelo, a inā ʻaʻole lohe ʻia, pau aʻela.